Чӑваш Ен наци телевидени эфирӗнче ҫӗнӗ хыпарсем. Студире Алина Сусметова. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Шупашкарта пурӑнакансем ҫӑлавҫӑсем патне шӑнкӑравласа ҫӗлентен хӑтарма ыйтаҫҫӗ. Кӑҫал кун пек темиҫе тӗслӗх те шута илнӗ. Аслӑ Таяпа ҫывӑхӗнче вунӑ ӗмӗр каялла аталаннӑ вӑйлӑ хула пулнӑ. Ҫапла ҫирӗплетеҫҫӗ археологсем. Кунта халӗ Тутар тата Чӑваш Республикинчи историксем ӗҫлеҫҫӗ. Тӗнче Айхие вулать. Поэт ҫуралнӑранпа 85 ҫул ҫитнине халалласа ятарлӑ акци иртет. Алла диплом илекенсем хӑйсен специальноҫӗпе малалла каясшӑн. Ӗҫ сӗнекенсем те лайӑх пӗлӳллӗ ҫамрӑксене кӗтеҫҫӗ. Аслӑ шкулсен ертӳҫисем хӑйсем панӑ дипломсем пӗлтерӗшлӗ пулччӑр тесе тӑрӑшаҫҫӗ. Тӗллевсем пурин те пӗрешкел. Вӗсем пурте пурнӑҫланччӑр тесен мӗн тумалла-ха? Ҫак ыйтусене ҫавра сӗтелре сӳтсе яврӗҫ. Мускаври политехника университечӗн Шупашкарти филиалӗнчен кӑҫал 176 студент вӗренсе тухрӗ. Вӗсенчен 18-шӗ хӗрлӗ диплома тивӗҫрӗҫ. Вӗсене саламлама Мускаври политехника университечӗн ректорӗ Владимир Миклушевский та ҫитнӗ. Вӑл Чӑваш Ене килнин тепӗр сӑлтавӗ – экономикӑна пысӑк квалификациллӗ специалистсемпе тивӗҫтерес ыйтупа канашлу йӗркелени. Унта республикӑри тӗрлӗ организаци-предприяти ертӳҫисем те пулчӗҫ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансем аслӑ пӗлӳ паракан шкулсемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫленине, регионта ҫулсерен халӑха ӗҫпе тивӗҫтерес, тарӑн пӗлӳ илме майсем туса парас тӗллевпе 650 миллион тенкӗ яхӑн укҫа тӑкакланине каларӗ. Михаил Игнатьев Чӑваш Ен ӗҫ тухӑҫлӑхне ӳстермелли пирки калакан наци проектне хутшӑнни пирки те чарӑнса тӑчӗ. Паян республикӑри ҫичӗ предприятире ҫак енпе тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра тата 23 пӗрлешӳ наци проекчӗпе ӗҫлеме кӑмӑл тунине пӗлтернӗ. Пухӑннисем пысӑк технологисемпе ӗҫлеме пӗлекен специалистсем кирлине, кунта шӑпах ӗнерхи студентсем пулӑшма пултарнине палӑртрӗҫ. Ҫакна та каласа хӑвармалла, политехника университечӗн 80 студенчӗ «Умник» конкурс ҫӗнтерӳҫисем пулнӑ. Сахал мар пысӑк проект хатӗрлесе ҫӗршыв шайӗнчи хисепе тивӗҫнисем те пур. Лайӑх пӗлӳллӗ специалистсем кашни тытӑмрах кирлӗ. Сывлӑх сыхлавӗнче уйрӑмах та. Вӗсем пуррипе кӑткӑс операцисене те хамӑр тӑрӑхрах ирттереҫҫӗ. Хальхинче республикӑри клиника больницинче тӑрӑшакан хирургсем апат пырне касмасӑрах сиплерӗҫ. Операци сӗтелӗ ҫинче выртакан арҫын 2014-мӗш ҫулта хими шӗвекӗ ӗҫсе пырне, вар-хырӑмне ҫунтарса янӑ. Пиҫсе кайнӑ вырӑнсем ӳт илнӗ, анчах та пырӗ унӑн пӗрӗнсе ларнӑ. Ҫавӑнпа та ӑна сармалла пулса тухнӑ. Вар-хырӑмра мӗн пулса иртнине хирургсем экран урлӑ сӑнаҫҫӗ. Ҫӗнӗ технологисем аталаннӑ май халӗ кунашкал операцисене ӳте касмасӑр ирттерме пулать. Сӑмах май, кун пек хирурги хутшӑнӑвӗ хыҫҫӑн пациентсем реанимацире темиҫе кун выртнӑ пулсан, халӗ тепӗр куннех ура ҫине хӑйсем тӗллӗн тӑраҫҫӗ. Тепӗр ик эрнерен вара киле яраҫҫӗ. Кану лагерӗсем ачасен сывлӑхне ҫирӗплетнипе танах ҫӗнӗ пӗлӳ те параҫҫӗ. «Патриот» Шупашкарти аэроклуб акӑ ҫар пурнӑҫӗпе те паллаштарать. Кун пирки тӗплӗнрех Маргарита Мельникова каласа парать. «Патриот» аэроклуб спортпа ҫар лагерӗсен иккӗмӗш кану тапхӑрне уҫрӗ. Ҫар пурнӑҫӗпе кӑсӑкланакан, ҫӗнӗ пӗлӳ пухма ӑнтӑлакан ачасем килсе ҫитрӗҫ кунта. Иккӗмӗш сменӑна пурӗ 130 ача пуҫтарӑннӑ. Ачасем ҫитес вӑхӑтра ятарлӑ кун йӗркине пӑхӑнма пуҫлӗҫ. Спорт вӑййисенче сывлӑхне ҫирӗплетӗҫ, хӑрушсӑрлӑх йӗркипе паллашни ҫӗнӗ пӗлӳ пухма май парӗ. Ҫар пурнӑҫне кашни ача хӑйӗн чунӗпе туйса илӗ. Пӗрремӗш кун та шкул ачисем алӑ усса лармарӗҫ. Хастарсем лазер такра тупӑшрӗҫ, теприсем автомат тишкерчӗҫ, салатса пуҫтарчӗҫ. Стройпа утни те вӗсен кӑмӑлне ҫӗклерӗ. Парашют макечӗпе ҫывӑхрах паллашса сывлӑшри лару-тӑрӑва сӳтсе явни те усӑллӑ пулчӗ. Эпир кунта пӑшалтан пеме вӗренетпӗр, парашютпа сикес килет. Манӑн Раҫҫей ҫарӗн офицерӗ пулас килет. Эпир кунта парашютпа сикетпӗр. Кунта питӗ лайӑх. Ҫуллахи кану вӑхӑтӗнче ачасем вӗренӳрен канаҫҫӗ, вӑхӑта хаваслӑ ирттерме тӑрӑшаҫҫӗ. «Патриот» лагерь вара ачасемшӗн хӑйне евӗрлӗ пурнӑҫ шкулӗ те пулса тӑрать. «Патриот» лагерь хыҫҫӑн, ман шухӑшпа, ачасем вӑйлӑрах, чӑтӑмлӑрах пулаҫҫӗ. Кайран вӗсене малашлӑхра Раҫҫей ҫарӗнче ҫӑмӑлтарах пулать. Мӗншӗн тесен вӗсем ҫак лагерьте пӗрремӗш утӑмсем тӑваҫҫӗ. Кунта вӗсем ҫӗнӗ тус-юлташ тупаҫҫӗ. Хӑйсем тӗллӗн пурӑнма, пурнӑҫри пӗрремӗш йывӑрлӑхсене парӑнтарма хӑнӑхаҫҫӗ, спортпа туслашаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Ольга Алексеева, Павел Иритков. Паян Тутар тата Чӑваш Республикинчи археологсем Аслӑ Пӑлхар тапхӑрӗнчи палӑка тӗпчеҫҫӗ. Елчӗк районӗнчи Аслӑ Таяпа ҫывӑхӗнче вунӑ ӗмӗр каялла аталаннӑ хула пулнӑ. Ӑна ҫырмасемпе тӑвайккисем туса ҫирӗплетнӗ. Крепоҫе йывӑҫ пурасемпе тытса ҫавӑрнӑ. Хулан кулленхи пурнӑҫне вара паян археологсем тупакан япаласем уҫӑмлатаҫҫӗ. Паян ӗмӗрсем каяллахи хула пирки ӑна ҫавӑрса илнӗ валпа ҫырма вырӑнӗ ҫеҫ аса илтерет. Атӑлҫи Пӑлхар вӑхӑтӗнче ҫын вӑйӗпе тунӑ валсем ҫеҫ 10 метр ҫӳллӗш пулнӑ теҫҫӗ. Хӑй вӑхӑтӗнче кунта тыр-пул та акса илнӗрен ҫӗр самай тикӗсленнӗ. Паян тӗп пуянлӑх ҫӗр айӗнче упранать. Аслӑ Таяпа ялӗ ҫумӗнчи хулана 1948 ҫулта чавма тытӑннӑ Алексей Петрович Смирнов. Кайран 1957 ҫулта Герман Алексеевич Федоров Давыдов, иккӗшӗ те вӗсем Мускавран пулнӑ, Мускав археологӗсем. Вӗсем шутланӑ хула 13-мӗш, 14-мӗш ӗмӗрсенче пулнӑ тесе. Ун чухнехи материал тӑрӑх. Вӗсем мунча вырӑнне тупнӑ, кирпӗчрен тунӑ мунча кунта. Ун хыҫҫӑн кунта археологи ӗҫӗсем 1984 ҫулта Василий Филипповичпе Борис Васильевич Каховский ирттерчӗҫ. Масар, вӑл вӑхӑтри масара чаврӗҫ. Мусульман йӑлипе пытарнӑскер пулнӑ вӑл ҫак хула ҫыннисене пытарнӑ вырӑн. Вара ун хыҫҫӑн 92-мӗш ҫулта Василий Филипповичпа Борис Васильевич каллех вал чавса пӑхрӗҫ. Унтанпа иртнӗ ҫулччен кунта пӗр археолог та пулман. Иккӗмӗш ҫул Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑлӑхӗсен институчӗн специалисчӗсем вӑй хураҫҫӗ хула вырӑнӗнче. Пӗлтӗр ҫеҫ 20 000 артефакт тупнӑ. Вӑл шутра тӑм савӑт-сапа, тимӗртен, чултан тунӑ хӗҫ-пӑшал, кӗленче, янтарь катӑкӗсем. Чи пӗлтерӗшли ҫакӑ йӑлтах 10-мӗш ӗмӗр вӗҫӗнчех кунта хула пулнине ҫирӗплетет. Ҫакна Тутар Республикинчи археологи институчӗн специалисчӗсем те ҫирӗплетеҫҫӗ. Эпир вӗсенчен нумай вӗренетпӗр. Кӑна пытармалла мар, мӗншӗн тесен Тутар Республикин археологи шкулӗ вӑл чи паллӑ шкул тесен те юрать Российӑра. Ҫавӑнпа та эпир пӗрле ӗҫлетпӗр. Пӗрле ӗҫлени вӑл пире пулӑшса пырать. Пирӗн историне пӗлме, ӑнланма, культура, пирӗн тӑван халӑхсем мӗнле пурӑннине пӗлме. Мӗншӗн тесен тутар халӑхне те, чӑвашсене те пире пӗр Атӑлҫи Пӑлхар патшалӑхӗ пӗрлештерсе тӑрать. Пирӗн пӗр истори. Кунта тупнӑ япаласене те, ҫӗре те Хусана илсе кайма палӑртаҫҫӗ. Унта вӗсене физика тата хими тӗлӗшӗнчен хаклӗҫ. Ку истори палӑкӗ пирки тата ытларах информаци парӗ. Ӗмӗрсем каялла кунта ҫынсем мӗн ӗҫлесе пурӑннине пӗлме пулӑшӗ. Ҫывӑхри ялсенче пурӑнакансем хӑй вӑхӑтӗнче кунта шӑмӑсемпе тӑм япаласем тупкаланӑ. Паян та вӗсем археологи тӗпчевӗсем пыракан вырӑна килсе кураҫҫӗ. Хӑшӗсем пулӑшма та кӑмӑл тӑваҫҫӗ. Малтанах кун пекех интереслӗ тесе шутламанччӗ. Каярахпа чавма пуҫласан, ҫав находкӑсем тупа пуҫласан питӗ интересленсе карӑмӑр. Тата та тата чавас килет, шыраса тупас килет. Питӗ интереслӗ. Археологсен ӗҫӗ чӑнах та питӗ ювелирный ӗҫ пек туйӑнать. Тупакан кашни япалана кунта шута илсе кӗнекене кӗртеҫҫӗ, унтан ҫуса типӗтеҫҫӗ, малалла вӗсене лабораторисенче тӗпчӗҫ, ытти историллӗ экспонатсемпе танлаштарӗҫ. Ҫапах та паян пуҫтарнӑ пӗлӳ те калама ҫук пӗлтерӗшлӗ. Кӗленче, янтарь тата тӗрлӗ тӑмран ӑсталанӑ савӑт-сапа тупни хулара пурӑнакансем ытти ҫӗршывсемпе хутшӑннине ҫирӗплетет. Ак ҫак вырӑнта металл каяшӗ йышлӑ. Эппин кунта тимӗр шӑратакан мастерской та пулнӑ. Унсӑр пуҫне хулара кирпӗч те ҫапнӑ. Ку аталаннӑ тӗреклӗ хула пулни куҫ кӗрет. Археологсем халӗ кунта пӗрчӗн-пӗрчӗн кашни ҫакӑн пек пӗчӗк территорине уйрӑммӑн тӗпчеҫҫӗ. Кунта 30 ҫул никам та ӗҫлеменнине шута илсен ку питӗ пӗлтерӗшлӗ. Пурӗ вара Аслӑ Таяпа хулашӗ 30 гектара яхӑн йышӑнать. Ҫавӑнпа та ҫакӑнта ӗҫлемелли халь нумай-ха. Хальлӗхе мӗнпур лаптӑкӑн пӗр процентне ҫеҫ чавнӑ. Хулан хӗвел тухӑҫ енче мӗн пулни ӑсчахсемшӗн те вӑрттӑнлӑх. Анчах вӗсенчен чылайӑшне уҫӑмлатӗҫ. Археологсем кунта ҫитес ҫул таврӑнма палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Павел Иритков. Чӑваш Енре кӑҫалхипе 13-мӗш хут Алексей Кокель ячӗллӗ пленэр-симпозиум иртрӗ. Вӑл утӑ уйӑхӗн 4-мӗшӗнче чӑвашсен пӗрремӗш профессиллӗ ӳнерҫи ҫуралса ӳснӗ ялта Патӑрьел районӗнчи Турханта уҫӑлчӗ. Паян унта хутшӑннӑ художниксемпе Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев курнӑҫрӗ. 2007-мӗш ҫулта ӗҫлеме тытӑннӑ пленэр ҫулран-ҫул вӑй илсех пырать. Ҫак тапхӑрта унта Раҫҫейри, ҫавӑн пекех Украина тата Беларуҫ ҫӗршывӗсенчи 140 ӳнерҫӗ хутшӑннӑ. Вӗсем тӑрӑшнипе 1500 ӗҫ кун ҫути курнӑ. Хальхинче пленэра Беларуҫ ҫӗршывӗнчи, ҫавӑн пекех Хусан, Чулхула, Абакан, Кемӗр хулисенчи тата Чӑваш Енри ӳнерҫӗсем хутшӑннӑ. Хӑшӗ-пӗри пирӗн тӑрӑхра пӗрре мар пулса курнӑ. Малашне те килсе ҫӳреме шантарчӗҫ. Пленэра пултаруллӑ ачасене те явӑҫтарма тытӑннӑ. Вӗсем сумлӑ ӳнерҫӗсем ҫумӗнче хӑйсен ӑсталӑхне туптаҫҫӗ, искусствӑри тавракурӑма ӳстереҫҫӗ. Ҫавӑн пекех ҫӗнӗ тус-юлташ та тупаҫҫӗ. Эпир влаҫ органӗсем паянхи куна ҫак пулӑма яланах пулӑшса пынӑ. Хутшӑнакансем ҫулсерен ҫамрӑксем ытларах та ытларах хутшӑнаҫҫӗ. Вӑл тоже питӗ вӑйлӑ пулӑм тесе каласшӑн. Ҫавӑнпа та тав сӑмахӗ каласшӑн ашшӗ-амӑшӗсене, ачисене тӗрӗс-тӗкел воспитани панӑшӑн. Мӗншӗн тесессӗн вот халь паян тӗл пулура пирӗн мӗнле ҫамрӑк, хитре, маттур, пултаруллӑ хӗрсем тӑраҫҫӗ. Эпӗ шанса тӑратӑп, вӗсем чӑн-чӑн чаплӑ художниксем пуласса. Тӗнче шайӗнчи пленэра кӑҫал Чӑваш автономи облаҫӗ йӗркеленнӗренпе 100 ҫул ҫитнине, Турханти вӑтам шкул 180 ҫул тултарнине тата Алексей Кокель ҫуралнӑранпа 140 ҫул ҫитнине халалланӑ. Ӳнерҫӗсем пӗр-пӗрин опычӗпе паллашса чӑваш ялӗн пурнӑҫне хӑйсен куҫӗпе курса хакланӑ, кӑмӑл-туйӑмне картинӑсенче сӑнарланӑ. Пленэр ирттересси вӑл питӗ йывӑр. Ҫавӑнпа та унта мӗн чул хӑвӑн вӑй-хӑвал ҫунать пулсан та, анчах патшалӑх пулӑшни питӗ кирлӗ. Ҫавӑнпа та эпӗ каласшӑн, 2014 ҫултанпа эпир пленэра пач урӑх шайра ирттерме пуҫларӑмӑр, мӗншӗн тесен пире Михаил Васильевич Игнатьев пирӗн пленэра пырса кайнӑ хыҫҫӑн пире укҫа-тенкӗ уйӑрма пуҫларӗҫ. Михаил Васильевич каланӑ тӑрӑх, укҫи нумай мар пулсан та, анчах вӗт-ха вӑл питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Вӑл пӗлтерӗшӗ укҫа-тенкӗрен те мар, хӑш-пӗр чухне анчах сана ырӑ сӑмахпа асӑнни, эсир сире пулӑшатпӑр, транспортпа е ыр сӑмахпа калани те вӑл пире чуна савӑнтарать. Пленэр вӑхӑтӗнче пурнӑҫланӑ ӗҫсенчен Патӑрьел тӑрӑхӗнчи Турхан шкулӗнче тата Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче курав йӗркелеме палӑртнӑ. Унсӑр пуҫне картинӑсемпе чӳк уйӑхӗнче Чӑваш наци вулавӑшӗн Кӗмӗл ӗмӗр галерейинче те паллашма май пур. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Андрей Шоклев. Тӗнче Айхие вулать. Ҫакӑн пек ятпа наци вулавӑшӗ ятарлӑ акци йӗркеленӗ. Ӑна чӑваш халӑх поэчӗ Геннадий Айхи ҫуралнӑранпа 85 ҫул ҫитнине халалланӑ. Тӗнчипе палӑрнӑ ентешӗмӗр, чӑваш халӑх поэчӗ Геннадий Айхи литература анинче калама ҫук тарӑн йӗр хӑварнӑ. Хӑй сӑввисемпе ҫеҫ мар, куҫарӑвӗсемпе те палӑрнӑ вӑл. Айхи тӑрӑшнипе эпир Франци, Польша, Венгри, Швеци поэчӗсене чӑвашла вулатпӑр. Куҫарнӑ кӗнекесенчен чылайӑшӗ наци вулавӑшӗнче упранать. Паллӑ поэтӑн ҫавра ҫулӗ тӗлне кунта тӑрӑшакансем чылай ӗҫ-пуҫ ирттерме палӑртнӑ. Вӗсенчен пӗри – «Тӗнче Айхие вулать» акци. Унта вара кашниех хутшӑнма пултарать. Суйласа илмелле Айхи поэтӑн пӗр-пӗр хайлавне. Ҫак хайлава вуласа видеосюжет хатӗрлемелле, видеосюжетне пире ярса памалла. Айхи сӑввисене чӑвашла-вырӑсла ҫеҫ мар, кирек епле чӗлхепе те вулама юрать. Вӑхӑчӗпе 3 минутран ытлашши пулмалла мар. Чи лайӑх сӑвӑ вулакансем «Тӗнче Айхие вулать» фильма кӗрӗҫ. Dans ce village à personne, les loques transpercées des palissades paraissaient à personne. Енчен те видео ӳкерме май ҫук пулсан наци вулавӑшне ҫитмелле. Кунти специалистсем пулӑшма хатӗр. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Бахтияр Велиев. Иртнӗ уйӑхсенче республикӑра пушарсен шучӗ ӳснӗ. Вут-кӑварта ҫунса вилнисен йышӗ те пысӑк. Инкексен ҫурри ытла ҫынсем ҫулӑмпа асӑрхануллӑ пулман пирки сиксе тухнӑ. Ҫивӗч ыйтӑва республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ирттернӗ канашлура та сӳтсе яврӗҫ. Чӑваш Енри синкерлӗ лару-тӑрупа килӗшекен министерство ертӳҫи Вениамин Петров каланӑ тӑрӑх, пушарсем уй-хирти типӗ курӑка вут чӗртнипе те нумай тухаҫҫӗ. Ҫынсем ҫирӗп йӗркене пӑхӑнманни куҫкӗрет. Ӳсӗрле пирус туртса ҫывӑрса кайнӑ тӗслӗхсем чылай. Мунчасем ҫунса кӗлленнин сӑлтавӗ те ытларах чухне тимсӗрлӗхпе ҫыхӑннӑ. Михаил Игнатьев профилактика ӗҫне вӑйлатмаллине, кил-ҫуртсенче пушар хӑрушсӑрлӑх йӗркине пӑхӑннине тӑтӑшрах тимлӗрех тӗрӗслеме хушрӗ. Пушартан епле сыхланмаллине тата вут-ҫулӑм алхасма пуҫласан мӗн тумаллине паян эпир сирӗнпе тепре аса илӗпӗр. Хыпарсен кӑларӑмӗ хыҫҫӑн пирӗн эфирта тӗплӗ калаҫу пулӗ. Студи хӑни Чӑваш Енри гражданла хӳтӗлев тата синкерлӗ пулӑмсемпе кӗрешекен министерствӑн пай пуҫлӑхӗ Ардальон Егоров. Паян ҫӗршывра ҫӗленсен кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫакнашкалли те пур ҫулталӑк кӗнекинче. Йӑкӑлтатса шӑвакансене пирӗн тӑрӑхри вӑрмансенче час-час курма пулать. Кӑҫал вара ҫӗленсене Шупашкарта пурӑнакансем те пӗрре мар асӑрхарӗҫ. Иртнӗ ик эрнере тӗп хулара 3 хутчен ҫӗлен тупнине палӑртнӑ. Хурӑнпуҫлӑ тата хура ҫӗлене ҫӑлавҫӑсем пулӑшнипе вӑрмана кайса леҫнӗ. Виҫҫӗмӗш тӗслӗхӗнче вара ҫӗлен вилли пулнӑ. Июлӗн 9-мӗшӗнче пирӗн Калинин урамӗнче Акконд магазинта ҫӗлен пулнӑ. Ҫакӑнта сутуҫӑсем пире шӑнкӑравларӗҫ. Пирӗн хӑтаруҫӑсем ҫӗлене ятарлӑ алсапа тытса, ятарлӑ хут пакет ҫине хурса, ӑна хуларан илсе тухса вӑрмана посадка хушшине ярса вӗсенчен хӑтӑлтӑмӑр. Тата тепӗр тӗслӗх 12 июльте хӑйӗн кил хуҫалӑхӗнче картлашки ҫинче ҫӗлен ӑшӑнса выртнӑ. Вӑл хура ҫӗлен пулнӑ, питӗ ҫакӑн пек вӑл сӑнӑлӑ. Кил хуҫи пирӗн пата шӑнкӑравланӑ, пирӗн ҫынсем тата кунта тухнӑ. Наркӑмӑшлӑ ҫӗлене е ахальли пӗрех унпа выляма, ӑна хӗтӗртме кирлӗ маррине палӑртаҫҫӗ ҫӑлав службинче. Ҫӗлен вӑл хӑйне тӗкӗнмесен питӗ нимех те тӑвӑнмасть. Ҫавӑнпа та ҫӗлене курсассӑн ун патне патакпа та, япалапа та пырса тӗкӗнмелле мар. Вӑл хӑйӗн ҫулӗпе иртсе кайиччен хускалмасӑр кӗтсе тӑмалла. Ҫӗлене кӳрентерсен вӑл сӑхса илме пултарать. Енчен те сӑхрӗ пулсассӑн ӗнтӗ, кил хуҫалӑхра пулсан чӑн малтан сухан илмелле, сухана ҫурмалла касмалла та сӑхнӑ вырӑна хумалла. Вӑл ҫак ҫӗлен шӗвекне часрах хӑрушсӑрлӑх тума пултарать. Енчен те вӑрманта ытти ҫӗрте пулсассӑн йӗпе сивӗ тряпка хумалла, хытӑ кӑна мар ҫыхмалла та медицина паян учрежденисене шӑнкӑравласа ҫавӑнта илсе ҫитерме тӑрӑшмалла. Пирӗн тӑрӑхра хурӑнпуҫлӑ, туй, чӑпар, хура тата ытти ҫӗлен пур. Вӗсене кил-тӗрӗшре курсан хӑвӑр тӗллӗн хӑтӑлма кирлӗ мар. Тӳрех 112 номерпе ҫӑлавҫӑсем патне шӑнкӑравламалла. Пирӗн ентеш Ардалион Игнатьев Швейцари тӗп хулинче иртнӗ Европа чемпионатӗнче 200 метра чупассипе иккӗмӗш, 400 метрлӑ дистанцире пӗрремӗш вырӑн йышӑннӑранпа 65 ҫул ҫитрӗ. Олимп вӑййисене те вӑл ентешсенчен чи малтан хутшӑнса бронза медале тивӗҫнӗ. Чӑваш Енӗн физкультурӑпа спорт историйӗн аталанӑвӗнче ҫак пулӑм паллӑ вырӑн йышӑнать. Паттӑр ентеше Чӑваш Енре асрах тытаҫҫӗ. Ӑна халалласа республикӑн тӗрлӗ кӗтесӗнче ҫулсерен нумай мероприяти йӗркелеҫҫӗ. Хальхинче Шупашкар ҫӗршывӑн тӗрлӗ регионӗнчен 100 спортсмена йышӑнчӗ. Олимп вӑййисен бронза призерӗн, СССР спортӑн тава тивӗҫлӗ мастерӗ, Елчӗк районӗн хисеплӗ ҫыннин Ардалион Игнатьевӑн тӗслӗхӗ чӑвашсене ҫеҫ мар, Раҫҫейре пурӑнакан мӗнпур спортсмена пурнӑҫра пысӑк ҫитӗнӳсем тума хавхалантарать. Ҫакна Шупашкарти Олимпийский стадионта ҫӑмӑл атлетика енӗпе ҫӗршыв шайӗнче иртнӗ ӑмӑртусем те тепӗр хут ҫирӗплетрӗҫ. Уява уҫма ятарласа Ардалион Игнатьевӑн мӑшӑрӗ Нина Максимовна тата хӗрӗ Ирина Ардалионовна та хутшӑнчӗҫ. Чылай ҫул каяллах пуҫарнӑ йӑла паян та хӑйӗн ят-сумне ҫухатманнине палӑртнӑ май Чӑваш Ене пухӑннӑ чи пултаруллӑ та ӑста спортсменсене пысӑк ҫитӗнӳсем тума ӑнӑҫу сунчӗҫ вӗсем. Ӑмӑртусем хӗрӳ иртрӗҫ. Спортсменсем 100, 400, 800 метр чупса ҫавӑн пекех ҫӳллӗшне, тӑршшӗне сиксе тата диск ывӑтса вӑй виҫрӗҫ. Чӑваш Ен спортсменӗсем те ӑмӑртусенче хастарлӑхӗпе палӑрчӗҫ. 8 медале тивӗҫрӗҫ вӗсем. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.